Леонид Кызласовтың саблығ учёнайның, тархын наукаларының докторының, МГУ-ның профессорының чуртазын киречілепчеткен сомнар кӧзідии республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейі тимнеен. Ол город-аймахтарҷа ал чӧрерге тіп иділген. Аның пастағы кӧрігҷілері полдылар Таштып аймааның чуртағҷылары. Музей устағҷызы Елена Барашкова кӧзідіг азылғанох кӱнде ікі экскурсия иртірерге киліскен. Ӱгренҷілер дее илбек чир-суғҷыбыстың чуртазынаң танызарға хынарлар. А кӧрҷең паза чапсыҷаң ниме уғаа кӧп. Прай аның тоғызынаңар, учёныйдың, ниме, хайдағ нимелер ол иткен, ноо нимелер иткен, хайдағ книгалар пасхан, ноо ниме ол піске артыс салған. Пістің Хакас чиріне, Хакас чиріне ле нимес, ол кӧп чирде тоғынған. Тувада тоғынған, Киргиз чирінде тоғынған, Германияда полған, кӧп чирде полған, аннаңар аның чирге тоғынған тоғызы прай чирде туза полча. Кӧзідіге килген кізілер Леонид Романовичтің сӧбірезінеңер, аның улуғларынаңар піліп аларлар. Мында уғаа чапсых сомнар. Кызласовтар тағ харғазы родына кірчелер. Елена Васильевнаның хыс фамилиязы Кызласова. Аның пабазының, Василий Егоровичтің, паза Леонид Романовичтің ағалары хада тӧреен харындастар. Андағ саблығ туғаны парын музей устағҷызы поғдархаснаң чоохтапча. Сірердең ырах нимес иткен раскопкалар, піс кічігдең даа чӱгӱр чӧрҷеңзібіс, кӧрҷеңзібіс, ноо ниме анда сығарчалар, ноо ниме табылчалар. Анаң папам позының андағ харындазын, улуғлаан, мына хада олар мында одырчалар, хада хыринда. Конечно, улуғлап, ол аны прай ниме, хайди пістің тадар оңдайынаң, хой сохчаң, прай піди, прай хайди кирек, ол прай иди аны удурлаҷаң. И піске хайди чағын харындас полча. Аннаңар мин прайзынға чоохтапчам, палаларымға чоохтапчам, пілзіннер, ниме, пархаларымға чоохтапчам, пілзіннер. Леонид Романовичтің чиит тузы Илбек Ада чааҷыларына киліс парған. Ол танкист полып чааласхан, танкта кӧйген. Берлинге 50 чіли километр халғанда аар палаладыбызып, госпитальға кір парған. Чаа соонаң ол МГУ-да ӱгренче, археология істезіглерін апарча, ӧӧн кӧстег Хакасияның пурунғы тархыны. Наукадағы чидіглері ӱчӱн ол СССР-ның хазна сыйына турысхан. Тыва паза Хакас республикаларының саблығ наука деятелі, МГУ-ның профессоры. Аның ады республика музейіне пирілген, хумартхы тас турғызылған, Хакас хазна университедінде Кызласовтың хығырығлары иртче. Пістің Таштып районында пар ещё тағ паза арымда, ниме, андағ мӧзік тағ, ол Леонид Романовичтің адынаң адал парған, Леонид Романович Кызласовтың адынаң. Вот. Аның, ниме, Хакасский заповедник пістің кӱскӱзін азар тоже выставка полар. Піс оларнаң хада чоохтас салғабыс, олар тимнепчелер аны. И, ниме, піс аны, может, пеер ағыларбыс ох, кізілерге кӧзідербіс. Сомнар кӧзідии Таштыпта 26 апрельге читіре тоғынар. Анаң республиканың пасха аймахтарында паза городтарында турғызылар. Алексей Боргояков, Арсений Симонов, хабарларға.